Tuni zong hun pha ngah manin ah nuam hang hi. Zangkong ah vai khat nei in ah na na cin pak ing in ah, Pasian deihna om le zong mai nipi bang zong om lai kha ning in ah, i thusinna kipelh lo in tua bang mah in ah pai toto ni in ah, koikoi a i om zong in ah zong a man kuankuan mahmah hi ta buang hang hi. I lakna bu bel a kha, a lian mahmah zong 22 tak hi in ah, a neu zong tampipi mah hi in ah, a neu bang a fikir a kigawm 400 val bang hi in ah, tua ahih manin zong a kisikhop veve, a thu zong tel zawh loh ci ahih hangin ah, laidangte sim bang hi lo in ah, tel hak zaw deuh veve cih bang dan khat in ah om ahih manin ah, Pasian hi ciang tunpih nuam hang. Tuni in ah a zo kuankuan i te khat vei kiphawksak kik le hang. A lian 1 a neu 19 ah na muhsa thute ci-in a lian 1 sunga thute, tu laitaka omte ci-in a lian 2 le 3 a pawlpi hun, pawlpi sagihte tunga laikhak, tua pawlpite omzia, a pianzia uh, thanemna uh, a thahatna uh cihte kipan tai a kisap le kitaina, vauhilh a kisap le kivauhilhnate, pawlpi tangthu a pawlpi hun tawh en to le hang kituak toto hi ci-in ah kingaihsun hi. Tua banah a hong pai lai dingte ci-in ah a lian 4 panin 22 dong hi ci-in kingaihsun a, 4 le 5 bel thupatna limdan, thu konghanna limdan in ah vantunga Pasian tokhom mangmuhna ci-in ah, nga ah Pa Pasian kibia deuh in ah, sorry, li ah Pa Pasian kibia deuh in nga ah Tuuno kibia in ah, a hang zong ciamtehna sagih a om lai zia a lat ding, a hong ding, tua ciamtehnate a phel ding, a break, a seal te a break ding in ah Tuuno lo ngal a kilawm om lo ci-in ah, tua hangin ah tatkhiatna hangin ah Tuuno kiphat in ah, a lian 4 ah piansakna hangin ah Pa Pasian kiphat in ah, a tawpna ah amaute gel kiphat khawm hi. Tokhom tung tu khawm uh hi. 6 panin ah ciamtehna guk a kihon ciangin ah gimna hong tung Topa ngelhngelh in tua kawmkal ah a kitel zaw ding in ah thudang pawlkhat hong lailut in ah, a koi pen a koi lian ah cih ding nangawn a haksa, Lai Siangtho khia peuhmah a kidop mahmah na munte hi in ah, a huampi a theihna bel a lian 3na khit ciangin ah pawlpi cih peuhmah malkhat zong kilo nawn lo, kimu nawn vet lo in ah, a tawpna a lian 22 ah khat vei tua bang dan khat hong om kik bek in ah, tua ahih manin ah, a lian 4 nungsiah peuhmah pawlpi om nawn lo ahih manin, a lian 3 a neu 10 a leitung bup a tung ding ze-etna hun panin ah kong hukhia ding hi, kong honkhia ding hi a cih pen mah tangtung in, tu hun a pawlpi hun mi siangthote rapture a kilak khin, kihemkhia khin hi cih pen a Lai Siangtho siamte i khiatzia hi. Tua hi in ah tua kawmkal ah a lian 6 panin ah a lian 19 a neu 10 ciang ah, gimna lianpi hun sung, gimna le gimna lianpi hun sung kum 7 sung kigen in ah, a koi mun a koi lian piang hiam cih ding zong a haksat, i gen ni haksatna mun ciang om in ah, ahi hang a huampi in tua in ciamteh le hang, a lian 6 panin a lian 19 a neu 10 ciang a Babylon a kisuksiatna hang a phatna ciang unit khat hi in ah, tua sungah bel thu tampi tak piang ci ni, gentehna in ah, a lim tuamtuam zong kilang ei, a sapi nih bang tui sung pana hong pai le lei sung pana hong suakkhia zong om ei cihte, a di Khazih le kamsang zuau cihte. Ahi hangin ah 19 a neu 11 ah, Topa Jesu hong pai kikna sakol kang, tanglai a gal a kuan, galkap mangte a gualzawh ciang un ah sakol kang tuang in ah hong ciah uh. Inn lam hong zuan uh in ah, a nungah a galkapte in zui in ah, tua lim mah in ah vantung galkapte sakol kang tuang a ama nungah zui a, hih leitung a hong pai kikna le Armageddon gal, gal khempeuh a bei nading, a ven nading a gal nunung pen a dona, ama kam pan a paikhia namsau tawh migilote a thahna, a sukmaimangna kigen in ah. Tua khit ciangin ah, a nung lamah a lian a kang tokhom thukhenna zong 20na gen to leng, 20na ah kum 1000 manna kigen in ah, tua Topa hong pai khit ciangin kum 1000 manna hong zui in, kum 1000 manna tawh kizom in ah, a piangthak lo khempeuh lei piancil a kipan in ah thu a kikhenna, a lian a kang tokhom thukhenna kigen in ah, tua tawh a lian 20 ciang bei hi. Tua pen hih leitung vantung ci ni, Pasian piansak masa, a masa vantung le leitung, a beina, tuate tangthu a kikhupna hi in ah, a lian 21 panin ah a om ngei nai lo, a cingin zong a hong kigen hangin zong i tel zawh loh ding. Tua ahih manin hong kigen sunsun, hong kigen zahzah tungtawna i gen ahi bek ahi. Vanthak le leithak thu, a thulu ah vanthak le leithak cin, tu-in vanthak le leithak ka mu hi. A masa van le lei beimang khin a, tuipi zong om nawn kei hi. A neu 1na ah, a lian 21. Tua panin ah, tua vanthak le leithak a pianzia kigen in ah, a neu 22 panin ah Jerusalem khuathak thupinate a kipan kigen in ah, 21 ciang zo hi a, 22 Lai Siangtho sungah a lian a nunung pen. Tua khit ciang hih Kilakna bu sung a nunung pen a khupna hi in ah, tuni in ah tua bulphuh ding hi a. A neu 1na kong sim ma in ah, Kilakna lian 22 a nunung pen gimna vantungmi sagihte laka khat in ah, khat le John a kihona. Tua ciangin ah Topa Jesu le John a kihona tawh hih Kilakna bu kikhum hi. Khen nih pha hi. Vantungmi le John a kihona, a biak sawm mai keina. Tua khit ciang Topa Jesu ngiat in ah John a hopihna kammalte hi in ah, hih genkholhna a taktak ahihna a neu 6, 7, 8, 9, 16, 18, 19. Hih kammalte a man le a muanhuai kammalte hi ci ngiat, gen ngiat. Tua ciang Jesu Khazih hong pai kik ding a hun a kitheih lohna, a hong pai kik ding a kiciatna le hun a kitheih lohna. A neu 6, 7, 10, 12, 20 cihte a kigen hi. Tua ciang khuapi sung lut theihna tawh kisai in ah vauhilhna le sapna. A neu 11, 12, 15, 17, 19. Hong pai vo, ci a nunung penpen a sapna Lai Siangtho buppi ah a neu 17 ah kha le monu in zong hong pai, hong pai ta in a ci uh hi, ci. Come, a sapna. Lai Siangtho sung sapna a kici khempeuh, bang ci ding ei a, Mangkam in ah invitation a kici khempeuh lakah a nunung pen hi ta, hih khit teh bel lamet om nawn lo hi in ah. Tua le vauhilhna tampi tak kigawm in ah, tuate khuapi sungah a lut thei ding le a lut thei lo dingte kigen ngiat in ah, 21 zong khatvei kigen khin hi ve, kigen kik in, thupi hi in teh maw. Pasian in thupi sa hi ding ahi ve, gen phapha ahih manin ah. Hi in ah tu ngawng a ciangin ah mi siangthote nopsakna le lungdamna a kicing taktak ta hi in ah, hih a lian 12 ah. Hilhcian tampite in ah Kilakna 22 pen Eden a i tan khempeuh a kingah kikna mun hi ci in ah a gen uh a, tua bangin mu uh a, hi lah lo ding hi ci in ah tuni in ah gen nuam hi a. Khatna sim le hang, tua ciangin vantungmi in a siang silsel nuntakna tui a luanna gunpi khat a hong lak hi. Tua tui in Pasian le Tuuno tokhom pana hong luangkhia hi a, limlang suang bangin a te deldel hi ci. ESV ah ka na elh leh, tua ciang vantungmi nuntakna tui gun luang hong lak a, Pasian le Tuuno kumpi tokhom panin luangkhia a, crystal bangin siang hi, as clear as crystal. Crystal cih tak ciangin ah, golden talent ciau a cihte hi mai hi ciangin ah, a siang kilkel, a pak sitset, a te deldel, suang pak suang siang hi in ah, tua bangin ah, tua tui, tui mel pen tua crystal suang tawh kibang hi ci in ah, hih tengah a neu 1 ah kimu hi. Mi siangthote ading gun tui siang mahmah khat luang in ah, Pasian le Tuuno tokhom panin ah luangkhia hi. Ezekiel a lian 47 ah, tua bangmah in ah kum 1000 manna hun sung a kigenna khat ah, 47 a neu 1 ah, tua ciangin amah in biakinnpi kongkhak ah kei hong paipih kik a, en in, biakinnpi kongbiang nuai pan nisuahna lam manawhin tui a luang hi. Bang hang hiam cih leh biakinnpi a mailam in nisuahna lam maingat hi. Tua tui pen biakinnpi nuai a taklam pang panin biakna tau leitaw lamah a luangsuk hi ci. Tua bel biakinnpi a omna, biakinnpi pana a luangkhia tui hi in ah, hih vanthak le leithak Jerusalem thak bel biakinn om nawn lo hi. Bang hang hiam cih leh Topa Pasian pen a biakinn hi pah hi ci ngiat in ah, biakinn khat sungah siampi khat tungtawn biakna kipia nawn lo, a Pasian ngiat mite lakah teng khawm in ah, tua in ah nopna kicinna hi in ah, ahi bangbang ahi zongin ah, Ezekiel a lian 47 a neu 1 le 12 sungah, 12 in sim suak leng. Tua 12, gunpi dung pang khat tuak ah an a kizang ding singkung namkim po ding a, a tehte vul loin gah tawntung ding hi. Siangtho mun pan a luang tui ngah ahih manin khasimin a gahgah ding uh hi. Tua singgahte anin kine dinga, a tehte zatui in kizang ding hi. Kibang dektak hian kibang lo kiaukiau hi maw. Tua ahih manin ah, Siamah Esther Cing Sante hi ci veng aw, a pa phuah ci a kigen. Bang hia, khitui luang a kikhenna hi leitung a cihna maw, vantung gam a nop nading a gen ciangin ah, tua singgah namkim a kilawhna mun, nuntakna gun a luanna mun cihna. Koi lian a kiphuak ai tam tua la ah. Bang hang hiam cih leh kum tul manna hun sung zong gunpi khat tua bangmah in biakinn sung pan luangkhia in ah, biakinn biakna tau pan in ah, siangtho mun pan ci lai maw, siangtho mun pan, holy place pan luangkhia in ah, tua tui in ah, a panga, tua gun panga singkungte tui khamsak mahmah ahih manin ah, singtehte vul ngei vet lo in a gah pen gah, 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 gah mah in ah, tua pen, a tehte zatui in kizang ding hi ci. Singgahte kine ding ci. Tua ahih manin tua la sungah kiphuak, nidangte la khat peuh i zak le zong, a kigen thu khat i zak le tua kum tul manna pen a kiphuak ai tam. Ahih kei tawntung Jerusalem thak a Pasian le Tuuno tokhom pana luangkhia. Tua ciangin vantungmi nuntakna tuigun hong luang hong lak a, Pasian le Tuuno kumpi tokhom panin luangkhia, crystal bangin siang hi, a cih pen ai tam ci. Laisiangtho bel, khat veivei kikawmkawp thei ve maw, i tel dah. Ahi hang khentel taktak ni ci leh tua bang sengseng in ah, a koi pen gen zaw hiam, a mal hoih takin en le hang cih dan khawng nangawn zong om thei ding hi. Bangmah zong in ah, Ezekiel 47 neu 1 le 12 ah, kum tul man hun sungah biakinn siangtho pana, siangtho mun pana a luangkhia gun tawh na kigente in ah, Zekhariah a lian 14 sung bangah zong a neu 8 ah, i Zekhariah mun khat hong sim leng. I hun zong tua zahpi in ah hawm thawh luat om kei ci ni, zo dek mahmah ta lel hang in ah. 14:8 ah, tua ni ciang Jerusalem pan nuntakna tui luang ding a, a lang nisuahna tuipi lamah luangin, a lang nitumna tuipi lamah luang ding hi. Tua bangin khuakhal le phalbi hun sungin a luang ding hi ci. Hi tengah nisuahna tuipi, nitumna tuipi ci kei in ah, hi tengah bel, a lian 21 a neu 1 ah, a van thak le lei thak ka mu hi ci. Tua khit takteh tuipi zong a om nawn kei hi ci. Kei bel tuipi om lo. Tua ahih manin hih Pasian le Tuuno tokhom pana luangkhia pen bel tuipi a luang vet lo ding. Khuasungah, khuasung nawk in ah, tai 1000 le tai 500 dektak hi ve. Sau veve ding ve maw. Irrawaddy gunpi bang, bangzah pha mawk hi a, tai 600, tai 700 khawng maw le, Kawlgam a. Leitunga gun sau pen Nile khawng na na kan lian kei veng. Ngaihsun khol kha leng, tai bangzah pha hiam, mate Amazon gunpi khawng ci bang danin en le hang. Hih bel a tawm penpen a, khuapi kongzing a, a luang ahih manin ah, tai 1000 le tai 500 dektak peuhmah a pha ding hi mawk in, thuneu peuhmah lo ding ahi ve. Hi in ah, dena nitumna tuipi, nisuahna tuipi sungah lutsuk cihte tawh bel kibang lo hi. A tuamtuak hi. Kum tul manna hun sungah tuite, gunte in ah, hih tawntung hun a tuite, gunte hong mukholsak hi ci le hang bel kikhial khol lo ding hi. Tate pawlkhat bangin ah, gentehna in ah Dallas President lui pa John F. Walvoord bangin ah, hih gun pen tu hun a thu um mite nuntakna pana Kha Siangtho a luankhiatna tawh kibang hi, ci a gen ahi ve. Tua pen koi tengah kigen hiam cih leh, Johan a lian 7 a neu 37 le 38 le 39 pawi, tua pawi a ni nunung ni in ah, Topa Jesu awngaihpi tawh kiko beba in ah, tua tengah bang ci hiam cih leh, amah kammal mahmah en le hang, 8, 37. Pawi kham sunga ni thupi pen ni ahi, pawi ven ni ding ni-in Jesu dingto a, mi khatpeuh in a dang a tak leh ka kiangah hong pai-in tui hong dawn hen. Lai Siangtho in a gen mah bangin, kei hong um mi sung panin nuntakna gun tui a luangkhia ding hi, a cih tawh kibang pha mahmah hi, ci a. Bangci ding ei a, tu hun a ei nuntakna ah tua Jerusalem thak a gun i pianzia khat, Kha Siangtho a sung pana, mite pianthak nading a, mite muh theih ding a luankhiatna ci-in na genteh ngei hi. Hi lian ding nong ci khang maw, ama gen ngei a gen hi a. Tua hi in ah, Pasian le Tuunote kumpi tokhom kigen ahih manin ah, tawntung hun ah zong Pasian, Pa Pasian le Tapa Pasian, Tuuno pen, kumpi tokhom tung a tut nading uh kimu in ah, tu hun a, tu laitak a pawlpi lutang in ah, Jesu Khazih om in ah, eite a ding a hong thumsak a, a tutna tokhom bel hi lo hi ci. Tu laitak in ah pawlkhatte gen bang in ah, pawlpi cih pen Israel thak hi in ah, Israel tung a tanglai khia kamciam khempeuh pawlpi a tangtung a, Jesu mahmah zong kumpi in vantung a mang khin hi cih pongte, thu ahi lohna maw, a kituah theih lohna hi teng ah, hua hun ciangin tung ngiat ding. Kum tul manna zong a pa David tokhom tung tung ngiat ding. Tua ciangin ah, van thak le lei thak ah, Jerusalem thak ah zong a pa ta un ci se ne, pa Pasian le Tapa Pasian maw, Jesu Khazih. Hi teng ah Pasian le Tuuno kumpi tokhom pan luangkhia ci ngiat ahih manin ah, a tutna uh kumpi tokhom khat om ahihna kilang hi. A nuai ah, a nuai ah, a neu nih i sim ma in ah, upa 24te lak a khat in ah, hih Kilakna a lian 7 sungah, a neu 17 ah, vantung a mi honpite, mi siangtho honpite tungah a kamciam khat na om ahi ve. A lian 7 a neu 17 ah, bang hang hiam cih leh kumpi tokhom laizang a Tuuno in tuu bangin amaute cing ding a, nuntakna tuinak ah amaute a kha ding hi. Pasian in amaute mit panin khitui khempeuh a nulsak ding hi. Amau pen hehpihhuai suah pian un in tua lai-ah, mi honpi puanpak tualpi a silh mi honpite sim zawh loh hotkhiatna in kumpi tokhom tungah tu eite Pasian le Tuuno ahi ci-a awng zuahzuah kei uh in ah, Pasian phat uh in ah. Tua cianga, tua lai-ah om khempeuh ci ni. Nuntakna nei, a nungta lite, upate, vantung mite cihte Pasian mai boksuk uh in ah, Amen. Eite Pasian tungah phatna, minthanna, pilna ci Pasian phat ziahziah uh in ah. A tawpna, tua ciangin ah ci dena i gen. A neu 13 ah, tua upate khat in ah, hihte kua hiam cih na thei hia? Ci-in dong in. Topa aw, nang thei teh, ci. Ngen mah ning ei, gimna lianpi sung pana hong pai mite hi ei. A puan uh Tuuno sisan tawh sawpin a paksakte hi ei. Ci-in tuate tungah kikamciam a genna ah, kumpi tokhom laizang a Tuuno in tuu bangin amaute cing in ah, nuntakna tuinak ah amaute kha ding, paipih ding. Tuucina cing ding, tuidam luanna, nuntakna tuinak ah paipih ding hi a ci. Hih lai-ah a tawntung a, a tangtung hi ci-in zong tuni in ah, kigen thei ding hi. Tua kamciam mah zong a taktak in ah, Johan sung khawng, tuate hih Kilakna lian 21 neu 6 sung khawng bangah en le hang. Tua ciangin ah amah in, kiman khin hi, keimah in Alpha le Omega, a kipatna le tawpna ka hi hi. A dangtak mi khempeuh nuntakna tuinak pana tui man ngen loin ka pia ding hi, ci-a hong kamciam tui pen mah a kigengen hi ding hi, ci-in ah hih tengah kimu thei hi. Hih lai-a gun tui, tui bek hi lo in, tua tui pen gun banga luang. Nuntakna tui gun luang ci se maw, river of a water of life. Living water. Maw, nuntakna tui gun banga luang. Potamon. Tua gun, river. Tua pen khuasung kantana a luang, a neu nihna. Khuapi kongzing lampi tawlin luang hi ci ngiat maw ve aw. Luang hi in ah, kilang mahmah ding hi. Dena i gen pi, pi hi lo in ah, Taitu le Taizang a bang. Tunu a i gen sa mah bang, New Delhi panin ah kitehsuk le Rangoon ciang hi, Gangkong ciang dong bang, a gamlatna tua tan bang hi ding hi. Ci-a, Lian Morris bangin ah ana tuat hi in ah. Delhi pan Zangkong bangtan gamla lian cih i teh ngei lo hangin ah, Lai Siangtho siam khat in tua bang na teh in ah, i mitkhan mu thei pah hi. India gam khung lam pek panin ah Kawlgam taw lam pek ah Zangkong tan, Taitu le Taizang ah, li le Taitu le Taizang a kikal bang, a zai, a sau, a sang. Hi mawk in tua khuapi pen koici khuapi ding hiam cih pen ei lungsim in ban lo ahi ve. Gen pong mawk le hang kikhial mai ding hi. A sauna, a zaina, a sanna kikim cih mawk peuhmah pen ansa do mah a kitung din len maw, ahih kei leh pyramid bangah kilam maw cih nangawn zong Lai Siangtho siamte a kiselsel uh hi na. Kisel khol loh ding pawl a ka tuat hi, bang hang hiam cih leh thei lo tek lel ahih manin ah, a kici bang hi lel mai phot in cin. Tua hi na, Eden huan panin ah gunpi khat hong luang in ah, tua pen mun khat pan ah kai in ah, Tigris tawh Euphrates tawh Gihon tawh Pishon tawh ci, gunpi li kisuah hi ci. Tu hun ciangin ah Tigris le Euphrates om lai in ah Gihon le Pishon te om nawn lo. Tua bang hong phawksak zen Piancil a lian 2 a neu 10 le 14 sungah. Kumpipa manna hun sungah gunluang pen bel thaksuakna, an a zong kimang, cidam nading zatui zong hi ding hi ci-in ah tua singtehte bang tua guntui pen a kimanna kigen in ah, hih lai-ah bel nuntak, cidam nading a cih pen i cina in tuate tua singteh i nekte, tua singkah i nekte dam ding cihna ahi lo na den ciangin ah a kammal mahmah zong en ni. Thuciam Lui sung pek mah ah tui a kicih nak leh, gentehna Late lian 1 a neu 1 panin ah 3 bekbek ah zong maw, tui lui gei-a, tui luang gei-a kisuan singkung bang hi cih khawng. Tua ciangin a lian 46, a neu 4 bang ah zong, Late 46:4 bang ah zong tui mah na kigen in ah, Pasian khuapi ahi sangpenpa omna biakbuk siangtho a lungdamsak dingin gunpi pana hong luang hi-a, lui neu tampi om hi. Jerusalem a genna hi a taktakin maw. Pasian khuapi cih ciangin ah, Israel gama Jerusalem, David te hun lai-a lui neuneu, bang spring khawng ci a maw, hih tuinak khawng, lui neuneu khawng a luanna kigen hi in ah. Tuate khempeuh pen bang hiam cih leh nopsakna lim, lungnopna kicinna, lungdamna kicinna lim cih hi in ah. Isaiah lian 12 a neu 3 khawng, Jeremiah 17 dena i simna, Ezekiel 47:1 dena i simna khawng ah zong tua bang ngen in ah kizang hi. Tua hi in ah, hih nuntakna tui luangkhia bel a dangte tawh kibang lo in ah, tuipi zong a om nawn loh hun a Pasian le Tuuno tokhom pana luangkhia, khuapi kongzing nawk a, a luangtan sungah kisel zen hi. A Piancil a kigenna ah, den in ah ei Lai Siangtho simna, siang silsel nuntakna tui gunpi khat limlang suang bangin a tia deldel hi ci a, ZSV ah. Amang a Greek ah, a Greek lian ah lampron hos krystallon ci, crystal bangin ah hos cihte like, lampron cihte pure, clear cihna hi in ah, crystal banga siang ci, talinciauh, suangpak siang selsel banga a siang cihna hi in ah, ama pianzia. Ei lam banga ci lehang i sialtang tui khawng, i kuai lui khawng, mual lak guam lak ken kawm, guam kawm pana a hong luang, lei lak zong tawn lo a, suang bekbek lak khawng tawn a, siang lo mahmah, tuk ciang nangawn a zong buan tui a kihel lo, tui siangte bang i mitkhang musak hi. Tuate a nak ngiat pen sialtang nak cih khawng, nak khatna, nak nihna, nak thumna cih khawng gen uh hi in ah, tui a kilak lai in ah, Marine Show, Mister Marine Show bang hi in ah, suang khawng tuksak kei un. Hih a nak pen suang tumpi khat bang tuksak in ah, ahih kei leh suang tumpi khat bang lik khai le, a nuai lutsuk le, hua, tai tampi khawng ah amah hong suakkhia pan ding in ah, in tui ne kha lo ding hi hang ci in ah, sialtang nak bang tua bang a kigenna min. Ahi hang hih lai ah a nak mawk zen pen Pasian le Tuuno tokhom pan ci ngiat. A mang khe mahmah sa mai ve maw. Tua lai ci mah bang leitung thak hi e, hih pen leitung tuampi hi in ah, a tuam pianpi hi in ah, tua bangmah hi lel ding ci ni. Tua hi in ah, hih lai ah, hih masiah ci ni, a lian 5 a neu 6 khawng, a neu 13 khawng, a lian 6 a neu 16 khawng, a lian 7 a neu 17 khawng ah, tokhom tunga tu Pasian le Tuuno pen a tuam a kigen pian den ahi ve. 5:6 bekbek en pak le hang no. Hih theology pi khat zong hi mai in ah, 5:6 ah bang ci hiam cih leh, tua ciangin ka et leh en in, thahna a thuak ngei tawh a kibang tuuno khat ka mu hi. Tua tuuno in kumpi tokhom, ganhing lite le upate laizangah dingin a om hi. Aman ki sagih le mittang sagih nei a, tuate leitung buppi ah a kisawl Pasian kha sagihte hi hi, ci. Pasian tokhom laizang ci. Tuate a neu 13 ah, a lian 5 neu 13 ah. Tua ciang vantung, leitung, leinuai, tuipi sung le tuate sunga om Pasian piansak khempeuhte awging zong ka za hi. Amaute in kumpi tokhom tunga Tuupa le Tuuno in, ci. kumpi tokhom tungah tupa le tuno cih bang dan in ah kikhen zaw pian den mai in ah, a lian 6, a neu 16 khat in sim lai, hoh dih ding e. Amaute in mualte le suangte kiangah, kote tungah hong cim un, kumpi tokhom tungah tupa maitang ka muh khak loh nading uh ahi zongin, tuno hehna ka thuak loh nading uh ahi zongin, hong fuk mang un ci uh hi ci. A tua mah kigen pian den in, a hiang hi tengah, Pasian le tuno kumpi tokhom pan ci in ah, kikhen lo in ah, hi tengah khat bang in ah kigen ahi ve. Tua in ah bang hong lak hiam cih leh, kumpi tokhom tungah tu pen person nih, Pa Pasian, Tapa Pasian, Pasian le tuno hi napi in ah, a kigen ciang un ah, thrones ci lo, kumpi tokhomte ci lo, kumpi tokhom tungah, no, Pasian le tuno kumpi tokhom pan ci se ve. Khat genna tawh kigen hi. Tua pen bang hang hiam cih leh, Pasian pen, Pa, Tapa, Kha Siangtho ahi hangin ah, Pasian thum hi lo. Person thum, mimal thum hi bekin ah, Pasian khat ahihna hi tengah kilang hi ci. Timote masa lian 2, a neu 5 ah, Pasian le mite kikal ah, Pasian khat bek om a, Pasian le mite kikal ah, mihing mah hi, palai maw, Jesu Khazih, palai khat bek om hi. Tua in ah, mihing mah hi Jesu Khazih, Jesu Khazih masa se lai maw, tua tengah ahi hi ci. Tua tengah Galati a lian 3 a neu 20 bang a zong Pasian pen thu thuk pipi hi mai in ah, hite a lian 3 a neu 20 ah. Tu-in palai nasepna a lang khat bek tawh kisem thei lo ahih mah bangin Pasian in a lang khat ahi hi. Kitel pha lo tawh kibang ei maw. In ahi zongin ah, Timote masa a lian 2 a neu 5 bel, Pasian khat bek om, tua khit teh Pasian le mihing kikal ah palai khat bek om. There's one mediator between God and man, the man Christ Jesus. Mihing ahi Khazih Jesu hi ci. Pasian nih hi lo, Pasian thum hi lo. Pasian khat bek a piate hi a. Johan lian 10 a neu 30 ah, kei le ka Pa in khat hi. Topa Jesu a cih mah bangin ah, a kicing lo, a kiciangtan lua, mihingte khuak, mihingte ngaihsutna i tel khit lo hangin ah, tokhom khat tungah Pa le Tapa tu in ah tua pen Pasian nih hi loin Pasian khat hi cih zong hi tengah kimu thei hi. Tua hi na lai gen mah bangin ah, mi pawlkhat in ah, Eden huan sungah i tan khempeuh i ngahkhikna pen hih mun hi ngel ding hi ci-in ah ngaihsun in ah, tuma kum tampi lai-a John Milton in ah Paradise Lost, Paradise Regained ci, Paradise tan, Paradise ngahkik ci, wuthu, nih a gelh. Tua a minthang vangvang ci ni. Tua bang tawh zong tuni-in etkak le hang ki-etkak thei in ah, Eden huan sungah bang mu hiam cih leh, a lian 2 a neu 10 ah gunpi khat mu hi hang. Li in ka khia hi. Tua ciang hi a lian 21 ah nuntakna gun, nuntakna tui gun, maw, river of living water mu hi hang. Tua ciang nihna, nuntakna singkung zong hi a, Piancil a lian 2 a neu 9 kigen in ah, Adam le Eva te mawhkhialh khit ciangin peuh hong pai kik a, tua nuntakna singkung panin lo a a gah a nek khak loh nading un ah cherubim la vantung min, meikuang namsau tawh hi ci zen in ah. Hih zong, a nihna ah, nuntakna singkung zong a po hi ci. A neu 2 ah, 22 a neu 2 ah. Tua ciangin ah thumna ah mihingte in ah tua hun lai mawhna nei lo uh hi. Piancil a lian 2 neu 25, guaktang banga min kisuang peuhmah lo, zum lo hi lel. Tua ciangin hih tengah, a lian 22 a neu 4 ah bang kici hiam cih leh, mihingte kitan kik khin, redeemed, kitan kik, mawh mah uh a kikal ah kum tampi tak tua kihal in ah, a hangin ah, amaute in ama maitang mu ding uh, amaute taltang ah ama min a kigelh ding hi, kitan kik khin ta, ama mite suak khin ta. Lina ah, mawhna in amaute ninsak, Piancil a lian 3 a neu 6 ah, mawh nei mi suaksak, Pasian tawh kikhensak. In ah, a hangin ah, 22 neu 3na ah, mawhna peuhmah kilutsak lo hi, khuapi sungah. Mawhna peuhmah lut kha lo. Thanghuaina, nitna peuhmah lut kha lo hi. Tua mun hamsiatna om nawn kei ding hi, Pasian le Tuuno tokhom om ding a, ama nasemte in ama na a sem ding uh hi. Tua khit ciangin ah, Piancil sungah ni le kha zong kibawl hi, kisam ahih manin ah. Kisam mawk ahih manin ah ni le kha kibawl in ah. Ahi hangin ah, hih Kilakna lian 22 sungah a neu 5 ah ni le kha kisam nawn lo ci ngiat hi. Tua munah zan khuamial a om kei ding hi. Topa Pasian vang tan ding ahih man meivak ahi a, nitak ahi zongin a kisam kei ding hi ci. A kilamdanna. Ni le kha kisam nawn lo ding. Tua khit ciangin ah Piancil a lian 3 a neu 15, numei suan le gulpi suan kigen in tatkhiatna, redemption, salvation, hotkhiatna kikamciam ngiat in ah. Hih teng a bel, lina ah tuate kicing ta, amaute taltang tungah, ama min kigelh ding ci, Pasian min kigelh ngiat, Pasian mite suak ding. Tuate, Piancil a lian 3 a neu 23 ah amaute kihawlkhia. Mawhna a bawl tak ciang kihawlkhia ngiat. Ina kilutsak nawn lo. Ahi hangin hih lai-ah, a neu 5, lian 22 a neu 5. Amaute in a tawntungin a mang ding uh hi. Mang ding uh. Kihawlkhia nawn peuhmah lo ding. Tua bangin ah nam sagih bangin ah, Paradise masa pen Eden le Paradise nihna Jerusalem thak, van thak le lei thak, a tua bang gen kak le kigen thei ding hi. A neu 2 sim le hang. Khuapi kongzing lampi tawnin luang hi. Gunpang khat tuak a, khasimin a gah 12 a gah, nuntakna singkung zong a po hi. Tua singkung tehte minamte cidam nading ahi hi. Ci zen e. A bang a deihna hiam? Tua ciangin kicina na lai ding a cihna hiam cih kam khat en le hang. Hih a neu 2 a kigelh zia, a kitel phat lohna hangin ah hilhcian pawlkhat buai uh hi. Tua gun khuapi kongzing lampi tawnin luang a cih pen a neu 1 tawh a kizom maw? Ahih kei leh a tuam a kigelh maw cih, siang taktak pha lo hi. A neu 2 a hong pai lingleng vet se mani. Ahi a taktakin ah, a kizom hi ngel in, gun thu kigen in ah, a neu 1 ah, 2 ah, tua gun pen, khuapi, tua gun zong ci kei lai hi teng a maw. Khuapi kongzing lampi tawnin luang hi ci zia. Khuapi kongzing lampi tawn a luang ding pen gun ama a kigen lo a, a dang om thei lo ding mah in ah, gun mah hi leh kilawm in ah. Tena i gen mah bang Taitu le Taizang a bang a sai, a sau tua khua, tua khuapi, tua bang luang hi ngel hi. Tua ciang a lang, a pang lang khat tuak, a gun pang, ci ni a pang hi lo, a pang lang khat tuak ah. Khasimin ah, a gah 12 a gah, nam sawm le nam nih a gah, nuntakna singkung zong po hi. Tua singkungte khasimin ah, gah nam sawm le nam nih. Ahih kei leh gah 12, a nam zong gen kei lai te takin a Greek a maw. 12 fruits ci ziam in ah. Gah nam sawm, nam mah ci veve maw. 12 a gah, singkungte po, nuntakna singkung po. In kha sawm le kha sima ci. No, kha sawm le kha nih kum khat. Tua zong a Mangte na accommodation ci na. Pasian thu le Pasian khuapi mihingte tel dinga i tel theih ding ang kigelh zia hi mai e, taktakin ah. Bang hang hiam cih leh, tua nitak ciangin ah, nitang kisam lo, ni om lo ding, khatang kisam lo, kha om lo ding. Hamsia cih bang om nawn lo ding. Cih tampi tak kigen ahih manin ah. Tua, ni hong suak in, tua teng tum in, tua teng suak kik in cia, ni khat. Tua sungah, nai 20 na nai 4, nai khat a minute tua zah, second tua zah, i cih dendonte, zong tua hunte om khol lo kha ding hi. Om lo ding hi. Tua man kum khat ni 365, kum khat i cih lanlan zong om khol lo kha mai ding hi. Bang hang hiam cih leh, ni 365 i cih pen, hih banga a om vilvel ni pen leitung in a kimvel vial khat a tun teh kum khat hi i ci hi na. Tua bangin zong tua hunte kimvel ding ni zong, i kimvel ding ni zong om lo in a, a kimvel ding leitung zong om lo kha mai thei tak ding hi. Ahi hangin ah bang bai zong i tel ding a, kha simin ci, a gah 12 a gah nuntakna singkungte po ci. Kha lik kha man zong om kei teh, nisuak nitum zong om lo kha ding, nipi kal kha kum cihte zong tua i neih bangah om lo kha ding hi. Tua ahih manin ah, hih tengah a gen nop pen, a gen pen i tel theih nadinga a kicinna, a tangcinna, a genna hi mai dinga. Tu laitaka ni ciamtehna i cih calendar pen tua hun teh kizang het lo kha dinga tuampi hi ngel ding hi. Koici dan hiam tel lo hiam? Piancil a lian 3 a neu 9, 22, 24 a kigen nuntakna singkung tawh kibang leh kilawm hi tua singkungte. Adam le Eve in a mawh khit nangawn un ah tua singkung pan ne le uh, a mawh pipi in a pumpi uh si lo gei gai ding hi leh kilawm ahi ve. A nek loh nading un ci. Cherubim vantungmi khat namsa, meikuang namsau tawh kipangsakin Pasian in cingsak ngiat in ah. Hih lai-a Jerusalem thak a singkungte zong nuntakna singkung mah ahih manin ah, tua namte mah zong hi kha ding. Kibang lian thei, kibang lo thei. In hih tengah minamte cidam nading ci. In ah, tua lai-a kigen minamte a cih pen hih lai-ah mihingte, tua mun a tung minam tuamtuam sung pana mi siangthote, mihingte a cihna zong hi lel thei ding hi. Tua hi in ah, hih tengah cidamna, cidam nading, cidamna a cih pen therapeian hi in ah, a Greek ah. Tua Mangkam a therapeutic i cih maw, therapy i cih khawng, therapy, therapeutic, health giving, for health cih dan. Cidamna i cih tenam a hong paina Greek kammal hi e. Hong paikhiatna Greek kammal bul hi in ah. Tua ahih manin ah, hih minamte cidam nading a cih pen, a ci uh nading in ah, tua singgah a nek uh ciangin ah, singkung zong a po hi, tua singkung tehte, a tehte ci lai maw, minamte cidam nading hi, lo dingin ne ding, dam pah kei ding, lutangna bang pha pah kei ding, a lungam duaiduai khawng bang tei pah kei, na vak pah kei cih tenam sangin ah, a khiatna taktak pen Greek ah na sepsak, huh cihna hi ci ve. Maw? Huh, panpih, na sepsak cihna hi ci, Greek lexicon sungah. Kammal dang khat in gen le hang, hih singkung in Jerusalem thak sunga nuntakna nuamsak cihna hi in ah, kicingsak cihna hi in ah, a om het lo ding natnate damsak cihna hi lo hi, natna om lo ding hi. Gen khin ahi ve, natna om lo ding ci a neu sawm, a lian 21 ah maw, a gen khin hi. Dahna kahnate zong om lo, natna zong, khitui luanna zong om nawn lo ding ci ngelhngelh mawk in, hua lai-ah a neu 3, a neu 4, Pasian in amaute mit panin a khitui khempeuh a nulsak ding hi. A luina khempeuh beimang khin, bei khin zo ahih manin sihna, dahna, kahna le natna thuakna, pain khempeuh om nawn kei ding hi ci ngiat. Tua man natna satna hanga sihna zong om lo, tua hanga dahna zong om lo, kahna zong om lo hi ngiat in ah. Tua ahih manin ah, hih singkung pana a tehte in ah, a cina khat damsak cih sangin ah, hih khuapi sunga nuntakna kicingsak, nuamsak cihna hi zaw ding hi ci-in ah Lai Siangtho siamten gen uh hi. Bang hang hiam cih leh, a hamsia khempeuh, a neu 3 ah, a kihamsiat bangmah om nawn lo ding a ci ngiat. Hamsiatna khempeuh beimang khin ding ahih ciangin, a khiatna tua lam hi zaw ding hi ci. A Greek in hong huh bilbel e maw. Manglai le ei lai lian hi leh, cidam nading cih mawk deh, a la sai. Tua singkung a kinek ciang kidam dei maw leh, Jerusalem thak a zong natna om om lai ding ve maw cih bang dan khat a ngaihsut theih dingin. Ahi hang a khiatna taktak pen a Greek kammal lexicon, dictionary te ah, a huh, panpih, kicingsak, nuamsak cihna ahih manin ah, khuapi sung nuntakna a nuamsak, a kicingsak, a tangtaisak mahmah lel ding hi zaw leh kilawm cih tuni in ah gen nuam hi a. Thumna, a kihamsiat bangmah om nawn lo ding a, Pasian le Tuuno kumpi tokhom tua lai-ah om in, ama nasemte in a bia ding uh hi. Hih lai-ah, Pasian le Tuuno kumpi tokhom mah ci leuleu in ah, singular mah khat genna mah in kigen leuleu hi tengah, kitel semsem hi maw. Tua ciang ama nasemte in a cih pen hi tengah, a taktak in ah, ama silate ci-in ah tei leng zong a kitei thei ding. Douloi hi, doulos pan maw. Doulos ci slave zong hi, servant zong hi. In ah, hih a kipatna pah phot ah, sawltakpite in tua kammal a zat ding pen haksa sa het lo hi, amau le amau tua kilo ngiatngiat hi in ah. Hih in Jesu Khazih kilakna Pasian in a nasemte, ahih kei leh a silate tungah a lah ding, amah a piak ci ngiat hi. A kibang hi. Douloi mah hi. Hi in ah doulos, douloi a tam genna maw. A silate, hih tengah a sila ci leng zong na peuhmah lo. Pasian silate, Pasian nasem ci leng zong na peuhmah lo. Hi in ah, hih lai-ah, Sawltakpite zat mun mahmah kammal. Ama na sem ding. Ama nasemte in cih kammal maw, nasem, nasem cih. Serve i cih. Tua kammal pen mite na ka sem hi cih kammal. I serve people. Lutreuo cih kammal hi na, a Greek ah. Khat veivei bang siampi nasep lam, na lam a kigen nan kizang in ah. Ahi hangin tua vive zong hi khol lo hi na. Hih lai-ah ama na sem ding ci sawnsawn maw. Ama nasemte ci. Amau nasem ci lo, Pa le Tapa pen nih hi lo khat hi na. Tua ci amah bia ding ci. Ama na sem ding, amah bia ding hi ci. Lina le ngana hong sim leng. Amaute in ama maitang mu ding uh a, ama min a taltang uh ah om ding hi. Tua ciangin zan om nawn lo ding hi ci, dena i gen hi maw. Zan om kei leh tang suak kei ding ahih manin ah, tuni ni khat, tuni ni nih cih bang i khen ding bel haksa kha ding hi. Meivak ahih kei leh ni khuavak kisam nawn lo ding uh hi. Bang hangin Topa Pasian amaute khuavak hi ding a, amaute a tawntungin a mang ding uh hi. Jerusalem thak a kigenna ah mihingte lakah Pasian a ten manin ah khua a vakna kigen den hi. Kilakna 21:25 a zong, khuapi kongpite sun lai-in kikhak lo ding hi, zan khuamial zong a om kei ding hi ci khin ahi ve. Nung nipi a i sinna maw, a khuavak den ding, zan cih bang om lo ding ci ngia hi. Pasian ngiat a omna, a om manin ah tua khuapi pen vak ding, tang ding. Ci-in ah a neu, a lian 21 i zawhsa, 23 a zong kigen ahi. Pasian vangin tua khuapi tan a, Tuuno in tua khuapi meivak ahih manin, Tuuno ngiat, Pa, Tapa Pasian pen tua khuapi i khuavak ngiat hi ding, meivak ngiat hi ding ci maw. Lamdang peuhmah ding hi. Dena i gensa mah pen tu hun a i lungsim tawh kingaihsun thei khol lo hi. A neu 5 ah dena i simna, Pasian nasem silate hamphatna a sang penpen kigen in ah, tua lai bang ci hiam cih leh, amaute khuavak hi ding, amaute a tawntungin a mang ding uh hi. A tawntung cih kammal pen Lai Siangtho sungah kizang mun mahmah in ah, hunte pan hunte, mate, cih dan hi in ah, bei hun nei lo cihna hi. Mang ding uh cihna pen Basileus a kici, king, kumpi cih kammal pan a hong pai. Basileus hosin will reign. Kumpi bang a mang ding, mang mawngmawng ding in ah, na sem ding in, mang khia mahmah ding, vakvak ding cih lampang hi lo in ah, i lai-ah kumpi bang a mang tanghial ding a cihna hi. Thupi peuhmah ei ve kammal. I hih nading pen mailamah kumpi bang a mang takpi dingte hi hang. Kum 1000 sung a man, i man khit bek hi lo ding in ah, a lian 20 a neu 4 le 6, amaute kum 1000 sung kumpi tokhom tung tua mang ding cih maw. Ama i manna kizom suaksuak in ah, i Topa Khazih a tawntung a, a manna tawh kituak mahmah ding hi. Pasian mihing masate a bawl lai-a piansakna bup a uk ding a, a thupiakna, a tangtunna zong hi ding hi, hih lai munah. Kumpi banga manna, Piancil a lian 1 a neu 26, mun la khan leitung maitang khempeuh zel un la uk un. Kuate uk ding uh cih kigen lian lo. A neu 2 a minamte a cihte hi inteh ci a um om hi. Ahi a minamte cih a eite mah zong hi zel ih manin ah, a bang ai tam cih pen tel pha lo hi a. Mawhna a puk ma un ah leitung lui a uk dingin Adam le Eve thu a kipiak mah bangin hih mite in zong leitung thak ah minamte uk ding ci-in ah sis a kici, hilh ciang gelh khat in ah na na gen in ah. Hih banga ukna za a kigenna tawh John in a lian 4 a neu 1 pan a a muh mangmuhna a kikhum ta hi in ah. Tua ban pen a muhsa le a muh la, tu laitaka om le hong pai lai ding a cihte a ban kigen lo nawn lo in ah, mangmuhna khempeuh a kikhum hi, hi tengah ci leng kikhial lo ding. Bang hang hiam cih leh a nungah pen kihona hi ta hi ve. A neu 6 hong sim leng. Neu 6 le 7. Tua ciangin amah in kei tungah hih kammalte muanhuai in man hi, Topa kamsangte khate Pasian in ama vantungmi sawl in a sawt lo a piang pelmawh dingte a nasemte a lak hi ci. A pianzia a kisian pia hi ta, a kite a gen cian hi ta in ah, thuthak bangmah kigen lo nawn lo hi. En in, ka hong pai pah ding hi. Hih laibu sunga genkholhna kammalte a zui mi thupha ngah ahi hi. Tua hi in ah, hih a neu 6 panin ah khawk thak khat kipan in ah, hih khawk sungah kigen thute le Kilakna a lian 1 sungah kigente kiva lak peuhmah ei ve. A lian 1 sungah John tungah kilakna a kipiak cilna, genkholhna pen Pasian, nambat khatna, a lian 1 a neu 1 en le hang. Jesu Khazih, sorry. Maya pen dawk hai. Hih in Jesu Khazih kilakna, Pasian in a nasemte tungah a lak dinga amah a piak, a sawt loin pel lo a hong piak ding thute hi hi. Pasian in a piak. Tuate Jesu Khazih kiang pana hong pai. Jesu Khazih kilakna ci ngia, no? Jesu Khazih amah a vantungmi sawl in a nasempa, a silapa John tungah tua thute a lak hi. Pasian kiang pan hi. Tua ciangin ah, Tapa Pasian kiang pan hi. Hih tengah zong bang ci hiam cih leh, i 24 a neu 6 ah. Tua ciangin ah men kei tungah hih kammalte muanhuai in man hi. Topa kamsangte khate Pasian in. Kamsangte khate a spirit ngiat uh. Bang hang a khate ci sese ai tam. Amau sunga kha pen Pasian in ah makaih in ah, uk in ah, tua tungtawn ah a deih thute a pulakna a gen ai tam ci in ah a kingaihsun hi. Bang hang hiam cih leh Peter masa lian 1 a neu 10 ah, note tungah hong tung ding hehpihna thupha a genkhol kamsangte in tua hotkhiatna thu phatakin a kantel uh hi. Khazih thuakgimnate le tua khit cianga a ngah ding uh minthanna thu, tua kamsangte sungah om Khazih kha in a genkholh lai-in ci. Tuate sungah om Khazih kha in genkhol. Tuate sungah koi mun a om hiam cih leh amau kha tawh a om mah. Tua Khazih kha, Kha Siangtho pen ci le sa lak khawng a hi, gui tang lak khawng teng hi lo, i kha sungah om, i kha sungah teng. Lim dan in ah tel sawm le hang. Tua hi in ah, a sawt lo a piang ding thute hi, ci, thu kibang lailai vei tengah. Kamsangte khate Pasian in ama vantungmi sawl a, a sawt lo a piang pelmawh dingte must take place, no? Dei, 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 Greek ah. Must, necessary. A pian lo a phamawhte ci. A vantungmite sawl in ci lailai. A lian 2, a lian 22 a neu 6 ah zong kigen in, a lian 1 a neu 1 le 2 ah zong kigen in ah, ama vantungmi sawl in ah ci. Tua ciangin ah, ama a nasemte a lak hi ci. 22 a neu 6 ah. So, a lian 1 a neu 2 ah zong tua mah hi. Tua tengah bang ci hiam cih leh, a nasempa John tungah tua thute a la hi. Ci ve. Ama vantungmite sawl a, ama vantungmi sawl. Tua manin ah, a lian 1 a neu 1, 2, 3 le hih a lian 22 a neu 6 le 7 pen kizawi tawn peuhmah in ah. Tua ci mah bangin ah, a muhsa a om, tu laitak a om le a piang lai ding cihte a lak phitphet khit teh, hih thute, hih kammalte muanhuai ahi, pistos, faithful. Tuate man, alethinos, man hi, true, man kan hi. Tuate pen bang hang hiam cih leh Topa Pasian, Topa kamsangte khate Pasian in ah, ama vantungmi sawl a, sawt lo a piang pelmawh dingte a nasemte tunga a lakte ahih manin ah man hi. Kihuang peuhmah hi. Tua hi in ah, a gen thute genkholhna man taktak hi in ah, a kisawl kamsangpa tungtawn ah hong kigen hi in ah, a kigenna mite bel Pasian silate, nasemte hi in ah, a pawlpite tungah, a simkhiate, a ngaite thupha kipia ding cin kikamciam in ah, a thu a mangte thupha ngah ding cih kamciam zong om hi. Hih tengah bang ci hiam cih leh, hih laibu sungah genkholhna kammalte a zui mi thupha ngah ahi hi ci, neu 7 ah. Maw, thupha ngah, Makarios, thupha ngah hi ci. A kigen thu khempeuh, Alpha le Omega, panna le tawpna ahi Jesu Khazih a kibulphuh hi in ah, a kigen thu peuhmah muanhuai in ah, vantungmi tungtawn ah hong kipulak ahihna. A neu 6 ah, a lian 1 a neu 1 ah kammalte mah kizang kik ngiat a kigenna kitel peuhmah hi. Alethinos, man, Pistos, faithful, muanhuai ci ngiat. Ina a pianzia tua bangin ah hong kihilh hi cih tuni-in ah gen nuam hi a. Tuate bangte hiam cih a sawt lo a piang pelmawh dingte ci. The things that must happen soon, take place soon. A piang dingte lo, a piang pelmawh dingte bek hi lo. A sawt lo a, a piang pah dingte ci ngiat in ah. Hih tengah Greek lai i sin lai-in ah dei ci, DEI pen must, necessary. Pel lo a, pelh lo a, pelmawh cih kammal kizang ngiat in ah. Tua in bang lungnuamsak hiam cih leh, sungah thu hizah kigen miaimuai khempeuh pen pelmawh a piang ding, piang pelmawh ding, pel lo a piang ding, piang hamtang ding cih. Pasian kammal ngiat in ah eite hong kamciam phapha hi cih tuni in ah kimu hi. Tua hi in ah a lian 1 a neu 1, 2, 3 sunga kammalte a lian 22 neu 6 le 7 ah a vekphial ah hong om kik takteh a kipatna tawh tawpin a tawpna tawh kipan hi ci leng kikhial lo ding ve. Tua in ah Mangkam in ah unity, pum khat ahihna, khat in gelh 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 pong in ah, pha hi sa hi lo hi inteh ci a mawk tawp hi lo in ah, a kilom khat, lom khat, unity, a kipumkhatna a om sinsen, kilakna ahihna zong hih tengah kimu in ah, Pasian kiang pana a hong pai Jesu Khazih kilakna, vantung mite tungtawna a nasemte tungah hong kilak, tuate a pawlpite tungah hong kipia cih hih tengah a piang pah ding thute hong kilakna hi cih tuni in ah gen nuam hi a. I tawpna dingin ah neu 7 ah a gen thu kikhel in ah, tua lai-ah thakhat thu in ah bang kigen vat hiam cih leh, vantungmi kam kizang ahih phial leh zong, a pau pen vantungmi ahih leh zong, vantungmi pau in ah Pasian kammal kigen thei gige ve hi sungah maw, kigen thei gige hi. Khazih kammalte hi. Tua tengah bang ci hiam cih leh, en in, kong pai pah ding hi, I will come soon. Hong pai pah ning, hong pai baih ning cih kamciam hih tengah kimu hi. A lian 22, neu 12 a zong khatvei kigen kik in ah tua lai-ah, en in, a manlangin kong pai ding a ci. Tua khit ciangin ah 20 a zong a tawp tektakna, kong pai baih taktak ding hi a ci hi, ci thute teci a pangpa in a ci. In ah hih lai-ah i Topa kamciam a kiciat luatna le i lametna hih lai-ah a thakin khatvei kimu leuleu hi. Tua hi in ah, hong gen nop bulpi pen hih kilakna buppi ah tua hi mai ahi ve. Thu tampi tak a kigen hangin hong pai kik ding hi, hong pai baih ding hi, hong pai pah ding hi, hong pai vat ding hi cih tua i Topa hong paina hi khempeuh a vekpi a tangtungsak ding hi na. Hong pai ma piang dingte, hong pai khit ciang piang dingte tua a hong paina tawh kizom vive ahih manin ah, a hong paina ding hi tengah khatvei, a thakin ah khatvei a kikamciam kik cih tuni in ah kimu thei hi. Pawlkhatte in ah, hih genkholhna bu pen, hih kilakna bu, Mangmuhna bu pen preterist a kicite in ah, first century lai in ah Jerusalem khuapi Titus in ah a suksiat lai-ah a tangtung khin hi, mailam a ding bangmah om kei ci mawk in ah. Ahi hang tua dan vuk ni ci leh hih sungah kigen tua ni khawng kha khawng, a liap damdam zin khawng, a linggial khawng a kia, sisan khawng a suak cih dante peuhmah Jerusalem a kisuksiat lai-a piang om peuhmah lo. Tua ciang bang ci leh phuah cih taka phuak a, tua cihte tua hi, tua hi ci-a phuah peuhmah phuak ni kei leh ahi thei lo hi na. Futurist i cih mailam a piang ding thute genkholhna hi cih khiatna mah tuni na, man pen hi cih zong tuni na gen nuam hi a. Tua hi na, John in hih laibu a gelhna zo siang nai lo ahih manin ama tungah kilak bangbang gelh beh thei lai hi. Bangci hiam cih leh aman hih laibu sunga genkholhna kammalte cih kammal a neu 10 le 80 le zang om kik in ah, a lian 1 a neu 11 le 19 a gelh dinga, gelh o, gelh o ci-a John a kisawl banga a gelh kammalte hi in ah, tua a gelh kammalte pen tua lai in ah, kilak nai lo in ah, a kilak dingte gelh o ci-in gelh toto, gelh toto, gelh toto. Tun cingta in ah hih kammalte pen man, muanhuai, pistos, alethinos, true, a man a kan hi cih tawh kikhum to hi cih zong tuni in ah, gen nuam hi a. Tua kammalte mawkmawk hi lo in ah genkholhna kammalte se ve, prophetes. Hih laibu sunga genkholhna prophecy te ci tektek hi. The words of the prophecy of this book. Hih bu sunga genkholhna kammalte ci tektek. Thu mawkmawk hi lo hih, Kilakna bu pen genkholhna bu, Kawlte in ah prophet, mate prophet a cih. Mangta mah, Greek ta mah prophetes mah zui in ah prophet piuh i cih den ke pen uh genkholhna kamsanna bu. Tuate khempeuh kilak, tun kilak hi in ah a gelh khit ciangin ah, kicing ta ahih manin ah a neu 18 le 19 kuaman behlap thei lo ding, kuaman lakhia thei lo ding. Tuate tungah tua ci tan a om leh gimna tua bang tung bang, tua bang tung ding ci-in ah John in ah a genna hih lai-ah mu hi hang. Hun zong cing to ta in ah ban gen leng vanglak ta deih manin ah khak ni in ah mai nipi ciangin ah tua banga hih kammal thupi lua mahmah le a lawphuai lua mahmah le a muanhuai lua kamciamte a gen vantung mi pen John in biak sawm seisai mawk ai ve maw. A mai-ah a khephungah, a khephungah a bia dingin ka puksuk a ci, boksuk leplap mawk in, ei, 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 dek suai, hong bia lo ve, hong bia lo ve, ci-in ah vantung mi in na kipiasak peuhmah lo cih zong tuni in ah kimu hi. Bang hiam cih leh vantung leitungah biak ding Pasian bek om in ah, vantung mi ahi zong, mihing ahi zongin ah bangzah tan thupi ta leh, bangzah tan i lungsim hong lawpsak gawp phial ta leh i biak ding Pasian bek hi cih zong hong hilh hi. Tua hi in ah, Pasian thu i sin tohtohna tun a zo kuan dekdek mahmah ta hi hang in ah, kei bang kei ai tua min lungdam mahmah sim kiugiam ing ci, gen pahpah nuam ing. Pasian telsak ding, tua tungtawnin lametna thak hong guan ding, tua khit ciangin khamuanna thak hong guan den ding cih pen lametna hi. A gen banga a tangtunna pen hih Lai Siangtho Pasian kammal ahihna le Pasian a nuntakna le a hawmzawhna, a cih bangbang, a gen bangbang a sep takpi na le a sep takpi zawhna, tua pen a muanhuaina Pasian ahihna hi ngiat hi cih zong tuni in ah gen nuam hang ken. A thungetna hong nei ning ei.